La volonté-nwen dépasse l'imagination. Ur ɣileɣ ara belli akka un village ad s-yekker lakul. Yeɛni, c'est exceptionnel. Inchallah, ad teqqim lɛeqliya-agi, u ad tgénéraliser à travers tous les villages. Inchallah. Pourquoi pas de l'Algérie entière. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Mḥemmed. Kamal. Donc, et ça fait plaisir. Voilà. U mazal, mazal xir ar zdat. Mazal, exactement, exactement. Tant que la volonté est là, le fruit, ass-a d uzekka. Inchallah. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa encore une fois. Amḍiq d Tagmunt Ugerruc. Tallit duǧamber 2018. D imuras n tegrest n warrac. Tajmaɛt n taddart-agi d tejmaɛt n yimawlan n warrac n uɣerbaz amezwaru n taddart-agi mjamalen-d, ɛezmen-d ad beddlen tignatin d ttawil n uselmed deg uɣerbaz-agi-nsen. Ɣer tazwara, tettunefk tiɣri i yimawlan n lḥirfat di taddart. U yal yiwen s lxedma-ines. Mačči kan d ilmeẓyen. Ifassen mmɣen-d, u leqdic yellan d adrar, yuqel ass-a d azaɣar. Daxel n tzeɣwa n uselmed, kulci iteddu s lqis. Gar usizdeg n leḥyuḍ d ssbiɣa, tteddun lumuṛ akken iwata. Am akka, tikwal ttiṣɛiben lumuṛ am acemma, imi di kra n tzeɣwa, leḥyuḍ ɛyan u htutan. Asizdeg-nsent iḥwaǧ aṭas n ttawil. Maca ayagi ur isneqs ara si tebɣest n iwiziwen-agi. I keččini, acu akka d-teqqareḍ? Ad finint neɣ aya? Nekk zemreɣ ad k-iniɣ, a xuya Kamal, ad finint yerna ad seyqent. Ad ɣren warrac. Ay, Allah ibarek. D tagi i d taddart, d tagi i d volontariat, d wagi i d lxir. Et ça fait plaisir. Ayen yettwaxedmen yettwaxdem. Ayen nniḍen ad t-id-nessukkes neɣ ad t-id-nerrécupéri, akken qqaren yilmeẓyen-agi-nneɣ. Acu kan ara ɣ-ttebrikulim ihi? Atan nxeddem tesqad ṭṭuqan-agi. Ad d-ḥayan neɣ lɛeb kan? Awa, ad d-ḥayan. Ay, Allah ibarek. Awa. Mata, iqad fsiɣ wagi, xaṭer ibluki-t. La, la. Di berra, aheggi imeḍqan n tizzegzewt yettkemmil. Membeɛd mi ttwabnan leḥyuḍ, d lawan ad ččaren d akal, u mačči d akal n menwala. Deg umḍiq, ussan-nni nestufa, ur neǧǧi adrum aḥriq. Nekk ad d-imudeɣ lexla, acḥal newwi d acewwiq. Ɛeddaɣ di taddart-nneɣ, ul-iw akka i d-ittceqqiq. Laxir n wasmi meẓẓiyeɣ, yettban-iyi-d kul umḍiq. Ussan-nni nestufa ur neǧǧi adrum aḥriq. Nekk ad d-imudeɣ lexla acḥal newwi d acewwiq. Uh, ay ussan a wid iɛeddan ruḥen. Uh, a lukan, a lukan ad d-uɣalen. Uh, ay ussan a wid iɛeddan ruḥen. Uh, a lukan, a lukan ad d-uɣalen. Tecfiḍ ay aḥbib, ula acḥal nexdem i tikli, acḥal nerkeb ɣef uɣyul, acḥal. Merḥba yes-k. Ṣbaḥ lxir a xuya. Ça va? Ça va. Acu ad aɣ-d-tiniḍ irkelli? Ça marche. Allah ibarek. Ça fait plaisir. Ça va, yak? Labas. Ih, a Si Amalou. Allah yesselmek. Kan i neddukul anda llan wussan-nni. Tecfiḍ deg ubrid n lakul, leqraya amzun d akerfi. Akken kan i neddukul anda llan wussan-nni. Tiṭ-nneɣ ɣer daxel n tzeɣwa n uselmed. Taseddart-nni n wesɣar neɣ l'estrade yettijjiqen ddaw iḍarren n uselmad d inelmaden-is tettwakkes. Tettwabna tayeḍ, tettaɛ, tecbeḥ u twenneɛ. Si gar iwiziwen n wassen, d Farid i aɣ-yeǧǧan ass-a. Imeslayen weḥd-nsen ur ttqiddin ara i tejmilt i ak-iwulmen, imi d leɛmer-ik ur tbeṭṭleḍ ɣef leqdic n taddart. Ad fell-ak yeɛfu Rebbi. Mi sliɣ-as tizya-w temmut, yes tizya-w temmut, yugadeɣ ula d nekkini. Leqdic d nnecraḥa d lexyuḍ, u yal lxiḍ s uẓawan-ines. Gar wat taddart, tabɣest d yiwet. Bu ṣurdi yefka-ten-id. Bu tikti ad tt-yessefti. Bu iɣallen, ha-t-an iban-d gar wallen. Ma d at lxir s umata, ih, mačči d yiwen. Lewɛadi d yal lxir ad d-ttawḍen. S tigad-agi yurk i yettḥulfu umsedrar s tudert di lisan. Amek akka-agi? Akka cwiya cwiya, aql-aɣ ad nettgerriz lakul-agi deg waydeg neɣra. Iɣallen llan neɣ xuṣṣen? Wellah ar ma ass-agi xuṣṣen, ma iḍelli deg ussan-agi i iɛeddan, nekk ur ḥdireɣ ara, mi nnan-d belli Allah ibarek lla iqum. Ncallah, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ssmana-agi ad d-iḥun, la dernière semaine-agi, mer ad iberreḥ bnadem, ad d-yini buhayen s yimen, buhayen. Ma d yid nnecraḥa, yal yiwen s teqsiṭ-is. Amek? Aha, s nehder tura, neɣ ma akka tecɛiḍ, neɣ ur dagi. Nesɛa la chaîne. Ya, s ẓẓher i yeɛreḍ. D aɣerda i yujin amcic yedda d aɛerras. Seg win iḥenni bu tḍar. Ad d-tini di taddart. Ay ad d-tini, ha. Ih. Servi-yasen meqqar. Ha? Ma akka tecɛiḍ neɣ ur tagi yessusem. Ass-nni akk ad taddart ay ɣaci ḥadreɣ, ttum yerḥem waldikum, a zman ibeddiyen fell-aɣ. Ɣef asmi iḥubben ṛṛḥum kul rrbeḥ yečča, kul ixer yugar fell-aɣ. Ddunit ziɣen d-mleɣ kul cwari, ttdum ṣaḥa ya lweɛd iṭṭef-aneɣ. Ak yeɛfu Rebbi. Nuɣal ɛelli s tiddar kan sɛiɣ ad iqraya. Ha? Ass-agi nɛedda zik. Xir uɣal armi dda. Ad nernu afraḥ. Gerrzen-aɣ-d yiwen, gerrzen-aɣ-d yiwen. Nni-as ferḥen yeɛbad mi nenfa. Ur nettban ara ma ḥesben medden nemmut. Rǧu ma yemmut. Aṣaḥin akken ar Mekka, amek iga wakka, ɣiɣ ad tifrir tagut. D isɣan i yuɣen duya, iwazi n jjaw isɛan aḥbib-is ittut. Ak yeɛfu Rebbi. Gar leqdic iwulmen d leqdic icecbiḥen, tardast. Imi yal yiwen s wazal-is. Acercur-agi n waman i aɣ-d-iqablen ɣef tewwurt, d udem nniḍen i irennun rraḥa d lebɣi n welmad di tnefsit n warrac n taddart-nneɣ. Neɣ ḍelmeɣ?